Oh, quoi que nous fassions et quoi que nous disions, soit que notre âme plane au vent des visions, soit qu'elle se cramponne à l'argile natale, toujours nous arrivons à la grotte fatale, Gethsemane, claire une vague lueur, au rocher de l'étrange et funèbre sueur, cave où l'esprit combat le destin, ouverture sur les profonds effrois de la sombre nature, entre d'où le lion sort rêveur, en voyant quelqu'un de plus sinistre et de plus effrayant. La douleur, en terre pâle, amère, échevelée, aux chutes, asile, au seuil de la trouble vallée, où nous apercevons nos âmes fuyants et courent, aux propres pas marqués dans la fange des jours, échelle où le mal pèse et monte spectre louche, l'âpre frémissement de la plaine farouche, degré noir tirant en bas les blancs de frissons au front des anges effarés. Toujours nous arrivons à cette solitude, et là nous nous taisons, sentant la plénitude. Mais allons, dormez, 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 dormez. Être groupe confus, lentement transformé. Dormez les champs, dormez les fleurs, dormez les tons, bois, murs, seuil des maisons, pierres des catacombes, feuilles au fond des bois, plumes au fond des bois. Dormez, dormez, brin d'herbe et dormez infini. Calmez-vous forêt, chêne, érable, frein, gueuse. Silence sur la grande horreur religieuse. Sur l'océan qui lutte et qui ronge ton bord. Sur l'apaisement insondable des morts. Mais à l'obscurité muette et redoutée. Mais au doute effrayant, à l'immense ombre athée. À toi nature, cercle et centre, orbe et milieu. Fouillement de tout, solitude de Dieu. Ô génération, ô brumeuse, haleine, reposez-vous, pas noir qui marchez dans les plaines. Dormez vous qui saignez, dormez vous qui pleurez. Douleur, douleur, douleur. Fermez vos yeux sacrés, tout est religion, rien n'est imposture. Que sur toute existence et toute créature, vivant du souffle humain ou du souffle animal, debout au seuil du bien, croulant au bord du mal, tendre ou farouche, immonde ou splendide, humble ou grand, la vaste paix des cieux de toutes parts descend. Que les enfers dormants rêvent les paradis. Assoupissez-vous, flots, mer, vent, âme, tandis. Assis sur la montagne en présence de l'être, précipice où l'on voit pêle-mêle apparaître les créations, l'astre et l'homme, les cieux, ces chars de soleil que nous nommons les cieux. L'homme, nuit vermeille, les divers ramés, comètes d'argent dans un champ noir semé, armes blanches, du drap, mortuaire, des nuits, chaos des hivers, lugubres ennuis, pâle, ivre, d'ignorance, ébloui de ténèbres, voyant dans l'infini s'écrire algèbre, contemplateur, triste et meurtri, mais serein, mesure le problème aux murailles d'airain, cherche à distinguer l'aube à travers les prodigues, se penche frémissant au puits des grands vertiges, suit de l'œil des blancheurs qui passent, elles qui ont, regarde pensif, s'étoiler de rayons, de clarté, de lueur, vaguement enflammée, le gouffre monstrueux, plein d'énormes fumées. RDC, 2 novembre 1855, jour des morts. Chacun a son défaut, toujours il revient. Honte, ni peur, ni remédie. Sur ce propos d'un conte, il me souvient, je ne dis rien que je n'appuie. Mais quelques exemples, un suppôt de Bacchus altérait sa santé, son esprit et sa bourse. Tels gens n'ont pas fait la moitié de leur course. Ils sont au bout de leurs écus. Un jour que celui-ci, plein de jus de la treille, avait laissé ses sens au fond d'une bouteille, sa femme l'enferma dans un certain tombeau. Quand les vapeurs du vin nouveau buvèrent à loisir, son réveil, il trouve attirail de la mort alentour de son corps. Un luminaire, un drap des morts. Oh, dit-il, qu'est-ce ceci? Ma femme est-elle veuve? Là-dessus, son épouse, en habit alecton, masqué, et de sa voix, contrefaisant le ton. Et au prétendu mort, approche de sa bière, présente un chaud d'eau propre pour Lucifer. Époux alors ne doute en aucune manière qu'il ne soit citoyen d'enfer. Quelle personne es-tu, dit-il à ce fantôme? La sorcière du royaume, de Satan, reprit-elle. Je porte à manger à ceux qui enclos la tombe noire. Le mari repart sans songer. Tu ne leur portes point à boire. Qu'est-ce que l'amour? Échange de deux fantaisies, le contact de deux épidermes, fort. Eh bien, en vérité, les sots auront beau dire, quand on n'a pas d'argent, c'est amusant d'écrire. Si c'est un passe-temps pour se désennuyer, ou bien la bouillotte. Si c'est un métier, peut-être qu'après tout, ce n'en est pas un pire. De fille, entretenue, avocat, portier. Même surtout l'hiver, cette langue immortelle. C'est peut-être un blasphème, je le lis tout bas. Et je l'aime à la rage. Elle a cela pour elle, que les sots d'aucun temps n'en ont pu faire comme. Elle nous vient de Dieu, qu'elle est limpide et belle, que le monde l'entend et ne la parle pas. Bien, sachez-le donc, ou qui voulez sans cesse mettre votre scalpel dans un couteau de bois, ou qui cherchez l'auteur de certains endroits. Comme un amant heureux cherche dans son ivresse, sur un billet d'amour, les pleurs de sa maîtresse. Rêve en le lisant au doux son de sa voix. Sachez-le, c'est le cœur qui parle et qui soupire. Lorsque la main écrit, c'est le cœur qui se fond, c'est le cœur qui s'étend, se découvre et respire, comme un gai pèlerin sur le sommet d'un mont. Puissiez-vous trouver, quand vous en voudrez, dépecer nos vers le plaisir qu'ils nous font. Qu'importe leur valeur, la muse est toujours belle, même pour l'insensé, même pour les puissants. Sa beauté pour nous, c'est notre amour pour elle. Mordez et croissez, corbeau, battez de l'aile. Le poète est au ciel, et lorsqu'en vous, poussant, fait monter, c'est qu'il en redescend. Allez, exercez-vous, débrouillez la quenouille, soufflez-vous à faire un bœuf d'une grenouille, avant de lire un livre et de dire j'y crois. Analysez la plaie et fourrez-y les doigts. Il faudra de tout temps que l'incrédule y fouille pour savoir si son Christ est monté sur la croix. Depuis quand un livre est-il donc autre chose que le rêve d'un jour
jour qu'on raconte un instant. Un oiseau qui gazouille et s'envole. Une rose qu'on respire et qu'on jette et qui meurt en tombant. Un ami qu'on aborde avec lequel on cause. Bonté, moitié lui répondant et moitié l'écoutant. Aujourd'hui, par exemple, il plaît à ma cervelle de rimer en succinct le conte que voici. Va-t-on le maltraiter et lui chercher querelle? Est-ce sa faute à lui si je l'écris ainsi? Non, me direz-vous, m'a servi de modèle. Ne savez donc pas qu'il imitait Pulsi. Lisez les Italiens, vous verrez s'ils volent. Rien n'appartient à rien, tout appartient à tous. Faut être ignorant comme un maître d'école, pour se flatter de dire une seule parole. Que personne ici-bas n'ait pu dire avant vous, c'est imiter quelqu'un qui a de planter des choux. Ah, pauvre la forêt, ne savait pas lire. Quel vigoureux soufflet ton nom seul à donner au peuple travailleur, des discuteurs damnés. Molière t'écoutait lorsqu'il venait d'écrire. Quel mépris des hautains dans le simple et gros rire, dont tu lui baptisais ces hardis nouveaux-nés. Je ne te lisais pas, dit-on dans les vers d'Alceste. Si je les avais faits, je te les aurais lus. Esprit et les bons mots auraient été perdus. Et les meilleurs accords de l'instrument céleste seraient allés au cœur comme ils en sont venus. J'aurais dit aux bavards du siècle, à vous le reste. Pourquoi donc les amants veillent-ils nuit et jour? Pourquoi donc le poète aime-t-il sa souffrance? Que demandent-ils donc tous les deux en retour? Une larme, ô mon Dieu, voilà leur récompense. Voilà pour eux le ciel, la gloire et l'éloquence. Par là, le génie est semblable à l'amour. Mon premier chant est fait, je viens de le relire. Bien mal expliquer ce que je voulais dire. Pas dit un mot de ce que j'aurais dit. Si j'avais fait un plan, 1 heure avant d'écrire. Crève de dégoût, de rage et de dépit. Crois en vérité que j'ai fait de l'esprit. Deux sortes de roués existent. En beau comme Satan, froid comme la vipère. Hautain, audacieux, plein d'imitations. Laissant palpiter sur son cœur solitaire que l'écorce d'un homme et de la passion. Faisant un manteau d'or à son ambition, corrompant sans plaisir, amoureux de lui-même, pour s'aimer toujours, voulant toujours qu'on l'aime, regardant au soleil son ombre se mouvoir, dès qu'une source est pure, et que l'on peut s'y voir, venant comme Narcisse pencher son front blême, chercher la douleur pour s'en faire un miroir. Son idéal, c'est lui, quoi qu'il dise ou qu'il fasse, il se regarde vivre et s'écoute parler, car il faut que demain on dise quand il passe, cet homme que voilà, c'est Robert Lovelace. Autour de ce mot-là, le monde peut rouler, et l'axe du monde, et lui permet d'aller, avec lui ni procès, ni crainte, ni scandale. Jette un drap mouillé sur son père qui râle. Oh, en chuchotant sur la pointe du pied. La main plus sincère à la main plus loyale peut serrer une main trop fort et l'effrayer. N'ayez pas peur de lui. C'est son métier. Il pourrait se vanter d'avoir surpris son âme. L'étude de sa vie, d'en cacher le fond. On en parle, on en pleure, on en rit. En voit-on quel duel oublié, quelques soupirs de femme, quelques joyaux de prix sur une épaule infâme, quelques croix de bois noir sur un tableau sans nom. Et comme tout se tait dès qu'il vient apparaître, Clarisse l'aperçoit et commence à souffrir. Comme il est beau, brillant, comme il s'annonce en maître. Si Clarisse s'indigne et tarde à consentir, dira qu'il se tue-t-il, se tuera peut-être. Et Clarisse aime mieux le sauver et mourir. C'est le roué sans cœur, spectre à double face, la patte de tigre au cerf de vautour. Roué sérieux qui n'eut jamais d'amour, méprisant la douleur comme la populace, disant au genre humain de lui laisser son jour. Qui serait César s'il n'était Lovelace? Ne lui demandez pas s'il est heureux ou non. Il n'en sait rien humain. Il est ce qu'il doit être. Il meurt silencieux, tel que Dieu l'a fait naître. Antilope aux yeux bleus est plus tendre peut-être que le roi des forêts. Mais le lion répond, n'est pas antilope, et qui a nom lion. Voilà l'homme d'un siècle et l'étoile polaire, sur qui les écoliers fixent leurs yeux ardents. L'homme dont Robertson fera le commentaire, donnera sa vie à lire à nos enfants. Édouard Siron un large, rivière, roulera les mains et les cœurs de 20 ans. Quant au roué français, au don jouant ordinaire, ivre, riche, joyeux, raillant l'homme de pierre, ne demandant partout qu'à trouver le vin bon, Fernand Monsieur Dimanche, disant à son père qu'il serait mieux assis pour lui faire un sermon. C'est l'ombre d'un roué qui ne vaut pas Valmont. C'en est un plus grand, plus beau, plus poétique que personne n'a fait, que Mozart a rêvé. Hoffmann a vu passer, au son de la musique, sous un éclair divin de sa nuit fantastique. Admirable portrait qu'il n'a point achevé, que notre temps, Shakespeare aurait trouvé. Jeune homme est assis au bord d'une prairie, pensif comme l'amour, beau comme le génie. Maîtresse, enivrée, est prête à s'endormir, et d'avoir 20 ans, son cœur vient de s'ouvrir. Amour tremblant encore de l'arbre de la vie, tombé comme le Christ pour aimer et souffrir. Le voilà se noyant dans les larmes de femme, devant cette nature aussi belle que lui, pressant le monde entier sur son cœur qui se bat, faible et comme le lierre, ayant besoin d'autrui. Il ne le cache pas, et ne le cachant pas, suspendant son âme comme un luth éolien aux lèvres de la nuit. Le voilà demandant pourquoi son cœur soupé, jurant les yeux en pleurs qu'il ne désire rien, caressant sa maîtresse et des sons de sa lit, égayant son sommeil comme un ange gardien, tendant sa coupe d'or à ceux qu'il voit sourire, voulant voir le bonheur pour y chercher le sien. Le voilà, jeune et beau, sous le ciel de la France, déjà riche à 20 ans comme un enfouisseur, portant sur la nature un cœur plein d'espérance, aimant, aimé de tous, ouvert comme une fleur, si candide et si frais que l'ange d'innocence baiserait sur son front la beauté de son cœur. Le voilà, regardez, devinez lui sa vie, quel sort peut-on prédire?
dire à cet enfant du ciel. L'amour, en l'approchant, jure d'être éternel. Le hasard pense à lui. La sainte poésie retourne en sourire sa coupe d'ambroisie. Sur ses cheveux plus doux et plus blonds que le miel. Le palais, c'est le ciel. Le cerf et la campagne sont à lui. La forêt, le fleuve et la montagne ont retenu son nom en écoutant l'écho. C'est à lui le village et le pâle troupeau des moines. Quand il passe à travers un hameau, le bon ange du lieu se lève et l'accompagne.